Ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Ti Syukoy. Tampo kitang aldaw iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero dito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Ay na! Nagpipinta sa talaga dagiti mapidot a shells dito igid ti baybay. Wantesi, nang runa day tinapidot ko. Kitaam nagpintas. Aywan! Nagmayat nga i-dekorasyon. Ay na, jak laing pagarup a nagmayat gayam ditoy. Kanayon tan nga umay ditoy. Sige. Mangpidot ta iti shells kalpasan na. Inta ka ay ayam ti daluyon. Ha? Kitaam kaslamang paypayapay ti daluyon. Kasla kayat na ti maki ay ayam kadata. Aywan! Nyamjak kayat nga agpateng nga taunay Ti kayat ko, itiigid laeng. Wen Maria, tatalagamot adita igid ti ayan ti daluyon. Saan mo't nga ititeng nga? Tano ititeng nga? Ay, jaklakit di kayat. Abangan numalmas ta. Ay na! Naglukot ti daluyon. Nakadanon dito ayan ta. Wen nga rod, nagpigsa. Kasla karkaritin na ta at tumapog. Desi, kitaam. Kitaam Nagpipintas a shells. Wow! Awan itay dagita Kaya't asawon day ta, nga inikan na ta ti daluyon. Ay na, isugayam ang nakadanon dito'y ayan ta ti daluyon. Taimay nangyag iti shells. Ha? Agyaman kami kadagito'y a shells, daluyon. Kita ang ti daluyon. Kaslag sala-sala, gapo iti pa nagdalo-daluyon na. Kasla maragsakan iti imbagam. Wanyarod, manipod ita, daluyon. Pagayam dakan. Agyaman kami kadagito'y shells nga inted mo, Nagpipintas da. Kakayo adto babalasang. Saan yun nga ulitin, ti mapan ijay baybay Taamangan no agpagad kayaw. Ha? Apay akas tati kunam, tata. Ket no dayo kayo laeng ditaw. Iso adiyo ammo ti pakasaritaan, day ta baybay. Anya ka di dayta, tata? Ay, huwag gayam. Anya tinagan niya. Siyak ni Maria, tata. Syakmat ni Tessie. Taga-ili kami. Kastaya. Sakmat ni tatayo Ferdinand. Tata, awan ka di ti agkalkalap di ta baybay? Ngamin, pulos nga awan tinakita mi nga uray may sa atao itay. No di kat da kami lang ang kinitesi. Awan ti mangalap dita. Taawan ti makalap da. Kun may saan arumbang amap-mapan kayo dita? Taamangan no agpagad kayo. Apay, tata? Adda idi agnagan iti Violeta adayo mutlaeng. Na ay ayaw iti kinapintas ti baybay. Ket kanayon ti ipapan na iti igid ti baybay. Ngem idi kwan. Saan kun amakit kita pay? Sinapol ti pamilya na ngem di dan nasarakan aging gaita. Ha? Iswasan kayo na agsublipay di ta baybay babalasang. Gaputa amangan no maisagmak kayo. Kastagayam ti pakasaritaan day ta abaybay, Tata Ferdinand. Wen, barok. Nagpintas dito'y apasat ti baybay. Makaay ayo. Day talaan takasla na liday met. Gaputawan ti matatao. No, daduma, at damat dagiti umay pumasyar ditaw. Ngem, parparitak ida. Dagiti daduma, mamati da kanyak. Dagiti daduma may, ay na, sandak apat siya. Ngem, awan mo't kit di tinatnatay dito, barok. Ngem, ni Violeta ang nagpukaw dito. Sanda na nakita pa yun, aging gaita.
Sigurado kayo dito'y tinagpukawan na? Wen, agilaws, baraw. Kapo tada kinadatdatlag iti daytoy apasit ti baybay. Kasta gayam. Ay, kung gayam. Aguray ka, baraw. Italang anagam-amuta. Agaano ka kaday? Ijay tirad-tirad, Tata Ferdinand. Ni, nagadayo Apay nakadandanon ka dito'y lugar mingay, baraw. Kaya't ko tiyak paspasyar. Iso ang nakadanon dito'y lugar yo, Tata. Kahit pagdagdagusam ngay di daw. Awan nga rod. Ngamin, sang-sangpat ko laang. Kat naimbagta nakita kayo. Ay, kasta malala. Umay ka nga rod, baraw. Tani, mumaluman. Agdagus ka nga rod din, ijay balay ka No, kasta. Adda misyon mo ditaw, Prinsipe Agilaws? Wan, Tata Ferdinand. Kasta gayam. Italang amaamuak ti maipapankin ka. May siya kagayam adat-datlag alalaki. Gaputa adda akam ko, Tata. Titumulong kadagiti agkasapulan ititulong ko. Ala, sapay la kumata agbaligi ka iti misyon mo ditoy. Aguray ka. Anya ka diti misyon mo ditoy lugar mi. Baraw. Dayta titakwatek, Tata. Ala nga rudan. Inta aginanan. Tani, rabiain. Sige, Tata. Kat agyaman ang itipan ng pasangbay mo kanyak dito'y balay mo. Ay na, mayat gayam apagkwartaan dagiti shells, Maria. Agasem? Ginatang jagayam ta abak nang dagiti shells ta. Kasta gayam ti negosyo da. Ti agaramid da iti dekorasyon babaan iti shells. Wan, kat binayadan na ta iti dakkel. Iso ang mapantantumanen ijay igid ti baybay. Ta sigurado, adumanin ti maala ta a shells. O sige Maria, mapantantumanan. Anya nga tatiadda dito'y baybay. Dayto'y tinagpakita iti tagtagainap ko idirabi. Adda nga tadakas nga ipasimudaag na. Babae. Uray adayo to'y ayan ko. Makita ka na pipintas da. Umay manen. Nakasurtan da. Saan ako nga umasidag katakwada. Buya aklap ta idan. Nuan nga ter aramiden da. Ay na, sinabuagan na tamanin ti daluyon. Sika talaga daluyon. Kaya't mo ti makiayayam ka na kami kan ni Maria. Ngam, sige, aga-ayam tayo. Basta mangtid ka manin iti nagpipintas a shells, ha? Ay na, kita ang ti daluyon. Kasla ang sala-sala manen. Uwan nga rod. Oh, kita ang Maria. Adda man na nagpipintas a shells iti kadaratan. Wow! Ay na! Nagpipintas! Kaimbag na orasyon. Shukoy! Umay kayo. Ipan kayo iti adalem apasat ti bayba. Agaywan na kami! Dili kayak ti sumurot kan ka! Saan di pa kayak ti matay? Makaanges kayo iti unag ti danom. Gapota igaman kayo. Umay kayo. Umay kayo. Di kay agdanag. Saan kayo amatay? Intayo! Asino day di aparswan. Ingguyod nan dagiti babae. Kat impan na ida iti katangaan. Kat dayjay. Awandan. No kasta. Daytoy nga rod ti misyon ko. Surutak ida iti tanga ti baybay.
Makitayo dito'y pagarian me. Nagpintas saan ka di? Nagpintas nga agpaiso dito eh. Kan, makaangas kami dito unag tidanong. Wan, gapota adda kayon dito'y pagarian me. Oray di kay igamanan. Makaangas kayo lata. Nagpintas dito eh. Kat dito'y kayon nga agnaed. Aginggat inggana. Dito'y kami ngagnaad. Saan ah? Agawid kami kumamatlaang. Gaputa sapsapulan da kami ti pamilyami. Saan kayon ang makaawid pa'y? Balaagan kayo. No aglibas kayo. Matay kayo mitlang. Gaputa saan kayon to ang makaangas. Kalpasan ang makaadayo kayo dito'y pagarian me. Anya? Adagsang sangit. Babae? Saan mo mat akalang lang a Syokoy? Tao mat? Wan, iso dayta ni Violeta. Saanan ang makaawid pa'y? Gaputa dito yan nga agnaed aging gatinggana. Akas kada kayo. Anya? Saan? Diyak kayat. Syokoy, agpapagayam tayo. Saan ka di? Wan, inikkan kayo pa'y nga rod iti agkakapintas a shells. Sika tinaggapuan dagiti agkakapintas a shells. Ngayon sa buwag ti daluyon kada kami. Wan! No kayat mo, Syokoy. Kastoy taramidan tayo. Palubusan da kami nga agawid. Kalpasan na. Agsubli kaming tumanan. Tapno sumarungkar dito'y pagarian nyo. Saan ang mabalinday ta? Gapota amok, adi kay to agsuble. Iso nga ita, kukwa kayon. Anya ako kwa na kamin. Asawaan kayo, adwa. Nabayaga kon ditoy. Kat saan ako na makasubli ijay daga. Gaputaan ta akong dito'y unag tidanong. Si kagayam ti kunadjay lakay nga agnagan iti Violeta. Asap sa pulan da. Ngam saan dan ana sa pulan pay. Wala siya. Nakigayam kanyak ni Syokoy. Aging gaana ay ayaw kat simuro takan ko ana. Dakas ni Syokoy. Dakas. Pagko na ang adakas. Siyak ti pinagbalin na nga asawa na ditoy. Anya? Tesi, Maria, umay kayon. Ta isurok dagbalin asilidyo. Silad me? Wan, umay kayo. Sumurot kayo kanya. Daytoy ti silad me? Wan, saggaysa kayo ken ni Maria. Nagdakkel a shell. Dita ti pagturugan mi? Wan, pagturugan tayo. Dakas ti panggap mo, Syokoy. Pangasim. Di na kang pagbalinan nga asawa. Akas iter aramidam kin ni Violeta. Saan mi akayat ti agbalin nga asawam? Adda boyfriend ko, ijay daga. Kat iso ti kayat ko ang mga asawa kanyak. Saan akaskan ka? Nga adda kiskis ti ikan itilapayag mo. Saan ka akayat? Agraraman ka? Bay! Iti day nga imbagang. Ad-adan asaan kayo apalubusan nga agawid.
Aging gat panungpalan yo nga da kayo dito'y unag ti baybay. Pangasim, palubusan ta kami nga agawid. Makipagayam kami kan ka. Ngam agpatinggala ang dita. Makaangasak dito unag ti baybay. Kasla ijay daga. At dagayam angin ditoy. Nagpintas ditoy. Ah. Ha. Babae. Kat agsangsangit. Ah, asit gak. Tao ka? Nga maapay nga da ka ditoy. Inyag nakakadimat ni Shukoy dito'y pagaryenda. Sukoy? Iso tinangyag kanyak ditoy. Kanadapay dua babae nga inyag na ditoy. Sa dino ti ayanda? Diyak mo no sa dino abanda ti imbaga ti Shukoy asilid dagiti babae. Impan na iday ijay. Kat nalabit, akas kanyak. Pagbalinan na ida nga asawa na. Anya? Kayat kundi agawid. Diyak kayat ditoy. Kaputadakas day jay, Shukoy. Di kagdanag. Ipanaw kayo ditoy. Kukwa ka itan, Maria. Kukwa ka. Desi! Tulungan na! Di kan agad-gad. Kaputaawan mo't laang mabalin mo. Ibatam day ta babae, Shukoy. Ha? Kasano ka nakadanon ditoy? Ibatam day ta babae. No di mo kayat ti madaksan. Patayin ka, babaeng tuy igam ko. Anatadam asiit ti ikan. Naawanan iti puot ni Shukoy. Umay kan babae. Sumurot ka kanya. Ni Tessie, aday ti bangir adak kalasyel. Di kagdanag kan kuana. Gaputaadan iti ayan ni Violeta. Umay kan. Mapantan iti ayanda. Da kayo amin na Shukoy. Saan nyo kumatultuladan ti naramid ti kadwayo a Shukoy? Anang yag dito iti tao a babae. Kat pinagbalin na nga asawa na. Saan kami akas kan kuana? Saan kami? Saan may akapat? Bantayan nyo jay kadwayo a Shukoy. Tapno saan nan nga ulitan ti naramid na. Ta iti kanito nga ulitan na pay. Si dadaan ti alipugpug amang dusa ken kuana. Wen lalaki, bantayan mi. Ti Shukoy, ket saan a para iti tao. Tati tao, ket para matlaang iti tao. Maawatan nyo kadi. Wen lalaki. Ti agpanggap iti dakas. Dakas matlaang ti pagbanagan na. Laglagipan nyo kumadayta. Wen lalaki. Laglagi pun mi dayta. Laglagi pun mi akanayon. Bueno, agpakada kamin. Naragsa ka pan nakakita kada kayo amin. Agsingsingpat kayo kumaamin. Tapno naragsak kayo nga agindag dito'y uneg ti baybay. Adda tayon dito idaga. Agyamanag. Wen, adata yun dito eh. Oh, agyamanag. Ita, mabalin yun ti agsubli iti babalayo. Kat saan yun nga ulitan pa iti mapan iti daydi apas at ti baybay. Wen, katagyaman kami. Wen gayam. Datdatlag ka. Asino ka? Siyak ni Prinsipe Agilos. Agilos? Ti prinsipe dagiti angin? Si kagayam. Agyaman kami kan ka. Sapay kung matagkikita tayon tumanan. Naimbag ka unay, Prinsipe Agilos. Kitan gagayem, tinagdibusan ti sabali manen nga istorya.
Anay tampok itangal daw iti pannakigasanggasat ti Immortal a Hero. Dito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Alipong